Mida saab putuka väljal teha 7 miljoni eest? Kuidas nii suur summa tekkis? Eelkõige hetkel lähebki investeering just Pelguranna ja Paavli nii-öelda ruumilõikudesse, Põhja-Tallinna kõige vanemasse paneelelamu keskkonda, mille selline avaliku ruumi potentsiaal on kindlasti palju suurem kui see avaldub täna. Eestisse tööle tulevad spetsialistid saavad abi Eesti rahvusvahelisest majast juba 5. aastat. Tere õhtust, esmaspäev 27. november, eetris Tallinna uudised. Aeg on teha ülevaade tänastest pealinna olulisematest teemadest. Tallinna linnavalitsus plaanib uuel aastal kulutada üle 7 miljoni euro putukaväila rajamisse. Kopli garaažide vahelt Hiiu asumini kulge putukaväil hakkab läbima 6 linnaosa ning koosnema 9 rohealast. Putukaväila esimest etappi ehk lõikumis jääb Kolde puiestee ja Ristiku tänava vahele hakatakse ellu viima järgmisel aastal. Putukaväila ehitusmaksumus tõepoolest on päris suur, aga peab ka arvestama, et putukaväil ise on tohutult mastaapne. Ta on 13,5 kilomeetrit ja eelkõige hetkel lähebki investeering just Pelguranna ja Paavli nii-öelda ruumilõikudesse Põhja-Tallinna kõige vanemasse paneelelamu keskkonda, mille selline avaliku ruumi potentsiaal on kindlasti palju suurem kui see avaldub täna. Kogupikkuses kulgeb putukaväil Telliskivi loomelinnakust läbi Kopli kaubajaama, Põhja-Tallinna garaažide vahelise ala ja Merimetsa Pikki Kristiine Mustamäe Haabersti ja Nõmme linnaosa vahelist piiri Hiiu asumini. Hiljem tekib võimalus pikendada seda mööda praeguse Kopli kaubajaama territooriumil kuni Telliskivi tänavani. Me oleme teinud eelnevatel aastatel mitmeid uuringuid, mis näitavad, et see toimib praegu rohekoridorina, aga nagu me kõik teame, siis ka inimesed kasutavad seda päris aktiivselt. Ja meil on see nende uuringute tulemusena selgeks saanud, et seda kitsast 13 kilometri pikkust koridori saab muuta veelgi paremaks nii linnaruumiks, nii inimestele kui ka tolmeldajatele. Ainu üksi kimalasi elab siin 25 erinevat liiki, mis on ligikaudu 95% kogu Eesti liikidest. Ligi kolmveerand Eesti päevaliblika liikidest on samuti Tallinnas olemas. Need erinevad putukaväila lõigud on väga erilimelised ja samuti ka erineva väärtusega nii inimestele kui ka elusloodusele. Ka inimestele endile on hästi väärtuslik, kui see keskkond nende ümber on elurikas, mitmekesine, ehk et loodus ja inimtegevus on väga hästi tasakaalus. Ja see ongi üks putukaväila projekti põhieesmärke. Lisaks tuleb putukaväilale ühisaed loomadele ja putukatele sobiv valgustus ning kõnni ja jalgratta teed. Linn plaanib rajada ühe pargiosa aastas. Tallinnas Ülemiste linnakus asub 5. tegutsemisaastat tähistanud Eesti rahvusvaheline maja, kus saavad nõu ja abi Eestisse tööle ja elama asunud spetsialistid välisriikidest. Tööle tullakse siia kõikelt maailmast. Populaarseimad on meie idufirmad ja inseneerivaldkond. 5 aasta vanuseks saanud Eesti rahvusvahelises majas on selle aasta jooksul tehtud peaaegu 20 000 nõustamist, ehk läbi käib tuhandeid välisriikide kodanike. Majas on esindatud mitmed riigi- ja linnaasutused, kelle abi võib välisriigi kodanikul vaja minna. Kõige popim pidi olema politsei- ja piirivalveameti migratsioonialane nõustamine. Võib-olla teised küsimus on näiteks Tallinna linna, et kuidas elukoha registreerida integratsiooni sihtasutuses, kuidas keelt õppida ettevõtluskeskuses, kuidas oma ettevõtet alustada või võib-olla töötukassas, et kuidas aidata siis abikaasaid võib-olla leida ka tööd. Väljakutsed välismaalastele esitab mõistagi ka eesti keele õppimine. Huvi selle vastu on suur, kuid vähem võimalusi, kus keelt õppida. Muuses Eesti tuludeklaratsiooni esitamise süsteem pidi see vastu olema üks lihtsamaid, mida illustreerib ka väike mäng. Teistes riikides on see natukene keeruline, nagu see labyrinth siin ise loomustab, et Eesti erinevates kontoristes peab käima ja hästi palju sammu nagu peab tegema. Aga Eestis tavaliselt siis ühe klikkiga teeb oma arvutis ja siis sa oled nagu juba lõpuni protsessis, kus kõik on juba eeltäidetud, saad nagu ilusti tehtud kodus. Hanna tuli Tallinnasse tööle 4 aastat tagasi ning leiab, et siia tööle asumine oli tänu digivõimalustele lihtsam kui mõnes teises riigis. Tekkinud küsimustele said aga vastuseid just Eesti majast. There were a couple of things that I struggled with. So for example, moving from one country to another, I had a lot of questions about my pension. And the other thing that I needed some help with was getting the transport card so that I could get around the city much easier.
Eestisse on viimase 5 aasta jooksul asunud esmakordse elamisloa alusel keskmiselt elama 5500 välisriigi kodanikku, kellest tööle on siia tulnud keskmiselt 2000 kodanikku. Miks Eesti nii populaarne sihtkoht on, teab vastu öelda Hanna. I love how safe it is here, and the people are really interesting, entrepreneurial, friendly people. I'm really enjoying it. Tuleval aastal jõuab Eestisse 6 uut Škoda 2-süsteemset elektrirongi ning aastatel 2026 kuni 2027 veel 10 veeremit. Selleks koolitab Elroni koolituskeskus uusi rongijuhte. Jaana Jukkes tegi elus kannapöörde, pärast 19 aastat Inglismaal elamist otsustas ta proovida vedurijuhi ametit. Ronge on naine nooruses näinud palju. Mu vanaisa oli pöörmeseadja raudteel ja ma nägin ronge igapäevaselt. Ja juhuslikult augustikuus tulin koju kuulsin raadiost intervjuud ühe vedurijuhiga. Ja nad ütlesid, et otsivad vedurijuhte ja mõtlesin, et miks mitte proovida. 20-aastane Karl Enrico sai elamuse kooli ajal, kui valis töövarjupäeva kohaks Elroni. Vedurikabiinis nähtu avaldas muljet. Käisin mõned aastat tagasi, käisin ka töövarjupäeval Elronis, kus ma siis sõitsin kaasa liinil Tallinn-Narva, Narva-Tallinn. Ja see andis väga hea ettekujutuse mulle sellest tööst. Instruktor vedurijuht Artur Lorents on kursusele valitutega rahul. Tarkusi tuleb üksjagu omandada ning teadmistest sagedasti aru anda. Eksamid on meil nii vedurijuhtide välja üldkoolituse lõpus, nii veduriloa eksamid kui ka vedurisertifikaadi eksamid. Ehk siis 3 eksamid tuleb kokku anda selleks, et jõuda siis erinevatele etappidele kuni siseseisva tööni välja. Aastase õppimise järel lubatakse kursuse läbinud iseseisvalt sõitma. Tänase vedurijuhi töö ei ole võrreldav 20 aasta tagusega, kui oli palju õli ja tavotte. Nüüd istud mugavas kabiinis ja see siin on kontroller, annad kaasi ning siin on pidur. Ja jälgida tuleb erinevaid mõõdikuid. Ma arvan, et mulle see töö sobiks. See on suursugune, ilus, võimas masin. Suured metallist masinad on mul alati meeldinud ja Elronis tundub kõige nagu sellisem reaalsem see rongijuhi töö. Uusi ronge tuleb lähiaastate liinidele juurde ning praegustele juhtidele on vaja järelkasvu. Enrico on soovitus neile noortele, kes pole veel langetanud elukutse valiku otsust. Loomulikult, kui noori on vastavate isikomadustega, mis siin ametis tarvis on, siis loomulikult mina julgustan neid tulema. Järgmisel aastal on oodata otsust, kas tuumaenergial võiks Eestis tulevik olla. Kui Eesti lubab tuumaenergia kasutusele võtta, siis on see otsus järgmiseks 100 aastaks. Tuumaenergia töörühm esitab detsembri lõpus valitsusele lõpparuande. Töörühm on tegutsenud 2,5 aastat ning lõpparuandes on kirjas see, mida Eesti peaks tegema, et hakata kasutama tuumaenergiat. Peamine eesmärk on see, et meil oleks kliimasõbralik elekter ja tagatud varustuskindlus. Et see, mis hinnaga tuumajaam elektrit toodab, on nii-öelda siis ärimudeli küsimus. Et kindlasti ei ole tuumaenergia näol tegemist just kõige odavama elektrienergiaga. Küll aga saame öelda, et ta on täiesti konkurentsivõimeline taastuva energiast toodetava elektriga. Lõpparuande põhjal on võimalik algatada ka poliitiline ja ühiskondlik tuumadebatt ning teha 2024. aastal tuumaenergia kasutusele võtu osas põhimõtteline otsus. Sest selleks, et tuumaenergiat kasutada, peab riik eraldi üleval pidama vastavat riikliku süsteemi ja see mõjutab riigi eelarvet. Kui Eesti otsustab tuumaenergiat mitte kasutada, siis jääb töörühma aruanne nii-öelda seemneks. Juhul kui Eesti peab tuumaenergiat vajalikuks, võiks tuumajaama valmimiseni minna kuni 11 aastat. Tänane prognoos näitab, et aastas siis 6-7 miljonit eurot võiks olla see hinnanguline kulu, mis siis võiks tekkida. Aga sinna juurde hetkel veel ei ole meil täpsed numbrid siis tuumaohutuse ja hädaolukordeks valmistumise kontekstis, sest me ei tea täpselt, mis tüüpi reaktor ja mis tüüpi tehnoloogia tuleb. Ja mis on oluline siin, on siis see, et kui me paneme sinna kõrvale siis võimalikult tulu, mis ikka riigi eelarvest hakkab nagu laekuma, et siis tänane prognoos näitab, et see tulu on isegi suurem kui see kulu. Aasta lõpu saabudes suureneb pürotehniliste toodete tellimine just interneti teel. Tarbijakaitse ja tehnilise järelevalve amet soovitab kaaluda hoolikalt enne ostu sooritamist võimalike ohte ja riske, eelkõige kui tellimus on tehtud välismaisest veebipoest.
Koostöös maksu- ja tolliametiga peatas Tarbijakaitse ja tehnilise järelevalve amet 2022. aastal enam kui 5000 pyrotehnilise toote vabasse ringlusse laskmise ning käesoleval aastal on tellijad, seal hulgas alaealised, jäänud ilma juba peaaegu 2000 tootest, mis tellitud just välismaistest veebipoodidest. Valdav osa toodetest on olnud paugutid. Paugutite müük eraisikutele ja selle kasutamine on Eestis keelatud. Keelatud toodete tellijad jäävad ilma nii rahast kui ka tootest ning lisaks võib kaasneda väärteomenetlus. Kahjuks on õnnetusi pyrotehnikaga igal aastal alati ja ikkagi see on tingitud siis sellest, kas toodet kasutatakse niimoodi nagu seda pole vaja kasutada, kas on kuskilt mingi vana pyrotehnika või kuskilt odavamalt saadud mingisugune asi, mis ei vasta kvaliteedile, et need on need peamised põhjused, miks need õnnetused üldse juhtuvad. Ohutu ja nõuetele vastava pyrotehnilise toote saab soetada tegevusluba omava ettevõtte müügipunktist või Eesti ettevõtte e-poest, kus kaupleja tagab toodete ja tarneviisi vastavuse Eestis kehtivatele seadustele ja nõuetele. Peab veenduma, et tegemist on Euroopa Liidus lubatud tootega. Selleks on tavaliselt alati C-märgistus selle toote peal. Kindlasti tuleb jälgida need juhiseid, mis on tootega kaasas instruktaažis, kuidas täpselt kasutada, millised on selle toote eripärad. Ja reeglil ongi kõik. Kui ostame õigest kohast, on kvaliteetne toode ja jälgime instruktaaži, siis midagi halba reeglina ei saagi väga juhtida. Kopli 93 parandustöökojas viisid meister Andre Pitsen ja trummar Rauno Vaher läbi trummide valmistamise töötoa. Löökriistad meisterdati muuseas vineerist. Trummide õpituba tuleb järgmise aasta alguses kordamisele just seepärast, et huvi esimese töötoa vastu oli elav. Ennast andis üles 22 huvilist, ent remondikoda võtab vastu heal juhul 9. Seekord ei tehtud ainult tööd. Igav on ainult tööd teha, et vahepeal on vaja lõbutseda ka, et kui me saame kaks ühes teha, et midagi oma kätega valmistada, pärast mängida, ma arvan, et see meeldib kõigile. Toomas on trummar, kes pole ise ühtegi trummi veel teinud. Eks ta tuligi uudisimust kohale. Lineeris saab teha täitsa üks mõnuse trummi, et ei pea ostma päris suurt komplekti kohe. Minu poolt on siis selline, et mis need üldse rütmid on, kuidas neid mängida, millest tekib üldse rütmi ja nende trummidega saab väga hästi mängida. Iga asi on trumm, mis teeb häält. Eks siis meie hääl juba on ka kui instrument. Kopli 93 varandustöökoda ootab inimeste arvamusi selle kohta, millistes töötubades nad kaasa lööksid. Trummide töötuba jääb küll järgmise aasta algusesse, ent juba 5. detsembril toimub Centrinno projekti lõpupidu. Centrinno projekt alustas Euroopas tööstusalade uus kasutamisega 2020. aastal ja kestab 4 aastat. Eestist võtabki projektist osa Tallinna Kopli 93 kogukonnakeskus. Talv on tulnud, et jääda, räägivad teadmamehed ehk ilmatargad. Vaatame, kas need ennustused ka Tallinna ilmateates kajastuvad. Ööl vastu homset on pilves ilm, sajab lund, tuiskab, puhub põhja- ja kirdetuul 9-14 puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Vastu hommikut nõrgeneb järk-järgult. Külmakraadid jäävad 5 ja 6 miinuskraadi vahele. Homme päeval on ilm pilves, aegajalt sajab lund ja tuiskab, õhtu poole sadu harveneb, õhutemperatuur jääb -1 ja -2 kraadi vahele. Ööl vastu kolmapäeva on muutliku pilvisusega ilm, ööhakul sajab lund. Temperatuur jääb -7 ja -10 kraadi vahele. Kolmapäeval pilvisus tiheneb, ilm on peamiselt sajuta, õhutemperatuur jääb -5 ja -8 kraadi vahele. Ööl vastu neljapäeva on ilm pilves, kesköpaiku hakkab sadama lund ja tuiskab. Külmakraade tuleb 7-9. Neljapäeva päeval on ilm pilves, ajuti sajab lund ja tuiskab, õhutemperatuur jääb -2 ja -4 kraadi vahele. Tänaseks kõik. Meie lugusid saate ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Kohtume taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!